Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along suluk sudak atomon kejapver ajok klimsomar atum toklang kecharliji aphan katora dokoklo. NCV BDC Karbi Anglong atum pen prekjam ahavar along dengue aputhak cheroktok asai dengponsi National Dengue Day arni kapamanpon. Late Sumila Ronghangpi Memorial Residential High School ningkan kethom kechok katalonpon. Team Dongkamukam abitung atum pen Langning-kreng arong arat atum aphan kerap kapajirdam. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Non akai ahut ke toklang thekthe pulote pirthe emek kechechardunde asonsi mandet. Lapen toklang thekser nangji pulote lo kacharli kecheng pen amatsi ardi pidunvek nangji. Keplang kephi akhei adat kedo atum tame amethang asomar lo thek nangji pu pen ador keso mate private school alongsi pacharlidunreplo. Bonta keduk ahem aklimsomar atum ke government school along lo kapacharlidunji anta akesung dothulang. Bangso aputhak Karbi Anglong adui ahoi along arnivang amat longri alamki pen suluk sudak kedokok ajok school inghap kling amat laso ahavar Karbi aklimsomar atum toklang kecharliji ninghang pusitame charlidam athai avedetlo. School along toklang kapacharlidamji kali, hong pen kebar anta e-ok chunghur asonsi mandetlo. Lapen kangting lote klimsomar atum aphan lo kapacharliji kalisi kaphere hem chinghap klip anvetlo. Bonta lahai aklimsomar atum aphan akai kepamesenji pulote toklang pacharlivek nangji. Bonta keduk arat saide ajok kemesen school anta chotoidun thekthedetlo. Non lahai aklimsomar atum akai pisi manpo. Lapen lahai aklimsomar atum toklang kecharli akesung along komatlo adai keche-enpo. Karbi Anglong along quality education kevanji aphan KAAC atum sai klemponbomlo. Bonta Karbi Anglong adui ahoi along kedo kedukdet Karbi aklimsomar atum aphan KAAC pen langdunde pulote Karbi Anglong along quality education kevanji aphan sungkrung tahai. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Tongtong school ave? People school ave ke? Lockdown pu amat school avedet. Nang namen kosonlo baba? Elflexon. Elvinson, nangkur ba? Kali, Elflexon. Elflexon, nangkur ke? Teron. Teron. School mentu pen lo kave ke? Ha? Mentu pen school kave ke? Tumi digi silom pen lo. Tumi digi silom pen lo di. Tongtong school ave di? Lockdown tha? To nang men ko-an lo? Nang men kosonlo? Mili. Ha? Mili. Mili. Ko-an class lo pining ke Mili? Class 1. Class 1. Nangkur ke pilo? Teron. Nang pining class ko-an lo? Class 1. Nang ta class 1. Nang men kosonlo ko? Tera. Ha? Tera. Terang? Oh, ta Terang. Lake Terang nangkur lo de pa de. Nang men mai kosonlo? Jiten. Jiten Terang, pining class ko-an lo baba? Class 1. Wow. Nang mai nang men kosonlo? Longkam. Ha? Longkam. Longkam. Nangkur ke? Teron. Teron, pining nang class ko-an lo baba? K2. Ha? K2. KG? Class KG 2. Wow. Nang men bang ke? Dewa. Ha? Angthik Ingleng. Nang class ko-an lo? Dewa. KG 1. Wah. Non lom ke school bon chek ha? Lockdown pu amatsi school bon chek pu hadi. Oh, mo school khulilo pute school dun rinti tu de. Lo chopathek pikpik non de. Chinilo? Ta, ta, ta. Pini Arni phai 16 arni India adangpi along ta National Dengue Day kepaman pon ason thakthaksi National Centre for Borne Vector Disease Control thihek pen NCVDBC atum patirpi ponsi Diphu Joint Director cum Member Secretary DHS asai hem along National Dengue Day paman pon. Labangso dengue keso pen kachepahelo thekji aputhak ICDS, nurse lapen ASHA klembangpi atum aphan than parelo. Lapen Diphu arongsopi along dengue keso aputhak kacheroktok amei kedeng ponji aputhak chesik chedang ponlo. Bangso along rat atum ta kacherap kachetudun akenangsot pusi doctor atum pen than pachini pon. আজিকালি যিহেতু গোটেই পৃথিৱী আজিকালি অহা যোৱা ইমান সহজ হৈ গ'ল যে আনৰ বাহিৰৰ বেমাৰকেইটাও ফট কৰি বেমাৰবিলাক আহি যায়। তো সেই সজাগ Pini labangso National Dengue Day observation pon along Rajasthan Terang, Secretary in Charge, Health and Family Welfare, KAAC Doctor Borsing Rongpi, Joint Director of Health and Service, Doctor Semsing Singnar, HM, HO cum DMO in Charge, Obit Killing, DVBDC, NCVDBC, Karbi Anglong, Amarjit Tisso, DPM, NHM, Sangpi Josna Tokbipi, CDPO lapen ICDS klembang atum chetongdunsi National Dengue Day along kachetongdun pen awareness amei ardi pidun. Avarsai adeng, angdeng angdeng nelitum pini pen pangcheng pon-iklo, labangso angbong nelitum pini pen awareness adon adon monit along damsi mei pen lam pen thanpo je dengue keso ke ison achitim, Aedes mosquito pu achitim kechek pen ajoksi kelong, lapen labangso keso bisi koi town alongsi kedo do la, lasi amen ta ke-ir lake man-made disease ba urban disease pusi ke-ir. Lasi labangso keso pen chepajokji aphan pini pen kecheng-ik ke lapu helo, along along adon adon damsi lam than nangpo je chitim kechek pen kachere pon nangji, labangso apharman ilitum athua mate chitim alan chihingvek nangji, lapen ke la chihinghe apor ahut pulote amena personal care, mate choi ari keding, longpen ari keding, longpen ketong sok pensi lahai a dengue keso pen ba chitim pen nangkechek chepajok nangji. Jongsi pene apu keso, akehang keso, abang sorep surup, amek ahom keso pulo tangte nelitum medical institute along tin ta labangso akeso kelangji aphan, a test keklemji aphan dopet, sop ta kadokave mata free of cost, lapen kachelangji adawai heihui anta free of cost long-etji. Lasi nanglitum labangso akeso pen rat atum pini la nanglitum media ahin pen choningri-iklo, jate la rong along nelitum adon adon kedam ahut nelitum a staff atum bikhek-koi do, nelitum la medical staff do, lahai atum ta labangso pini pensi chengpon. Pini pen nangpa ako, mantuan lo laso kangton? Lake penang aningkan jetik lo. Mane labangso akeso ba dengue achitim kekhai ke la non rainy season, monsoon pulo. La monsoon ahut pen lote dokok ketik. Labangsi, labangso. Nijang Karbi Anglong, Lakhai C Duar Amla constituency keparlo, Langtara along, Karlitang Sumila Ronghangpi amen pen, Late Sumila Ronghangpi Memorial Resident High School, pining an, ningkan kethom kechok, arni phai 16 arni katalon pon. I would like to thank our Laso katalon pon along alohi aman pen KAAC EM Prabhat Chandra Taro, KSA amaiphu Samson Teron, KAWJF amaiphi Sangpi Biliet Beypi, Assistant Inspector Education Department Katharson Ingti, lapen laso school along kecharli bom aklim somar lapen asarpi asarbura atum chetongdun. Labangso along mei chengche aphrang EM Prabhat Chandra Taro arideng pen Karlitang Sumila Ronghangpi akumlin ingpupon. Lo kacharli bom aklim somar atum helovingving pen kevang atum do-o. Lahai aklim somar atum kedam kevang aphan akesung do. Lasi lahai aklim somar atum aphan dak school adunghet along amat kedo kethak mate hostel kimpi pon asonte lahai aklim somar atum aphan isi hedung akerap longpo. Lasi prapjin pen hostel kimpi pon vektha pusi Headmaster Babusing Ronghang pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen KAAC Education Department EM Richard Tokbi atum aphan kachiningri. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. So, kethan pon along, ilitum asapso kadure lake school building abang, ilitum asapso space abang bihek lo, lapen staff atum sitame heloving heloving pen kevang asapso kesiksak lo, lasi alanglitum aphan sitame kedo avarsai staff quarters sitame puson ke ilitum aphan asapso kejoi chethuji aphan, bonsita non amat ke avedet ta, lasi council aphan chiningri-iklo, lahai avarsai sitame nelitum aphan nangkeponji aphan, lapen dothulang school osomar atum sitame pining a-session sita bang pharo isi sose a-students atum aphan nelitum admission abang sitame kipi avarsai avedet pusi nelitum ningje nangkokpo. Avarsai kavedet abang ke lasonlo, alanglitum heloving heloving pen vanglo, lapen ladak nelitum staff along along abang ke kedo asai mate hostel facility abang do-i ma pusi nangkarjulo, nelitum halaso facility abang thekthedet amatsi, ana ke-ongdung osomar atum abang ke chingki-et. Lasi non Bibok Terai pen mane heloving atum sitame, la Bibok Terai along adon arat kedo atum abang ke adon arat hem chepadun pen ladak nangpadunlo, lapen non an abang ke nelitum ladak kecharlibom students 71 ansi sata. Jongsi itum ladak hostel facility abang jongsi do asonte ansose students atum sitame ong chelang apot ta upai hingno pusi pu nangkok, halaso hostel abang avelang pusi, alanglitum aphan admission abang itum un-edet. Lalo, lapen lahai boundary wall sitame itum kenangsot lo, lapen kenangsot nai lake kejun alang. Kejun alang abang helo non emergency. Kenangsot nai abang ke kejun alang helo. Labangso kejun alang ajoine nelitum non teaching mate grade 4 along itum chowkidar pen school along pen kilometer isi bak bukai ansi bike pensi lang abang sok damdamlo, lasi labangso lang facility abang si nelitum aphan throksi pen emergency ma mana itum asonte nelitum ansose joiji apot. Labangso keseng peneke ilitum ajutang, ilitum ajutang, rim ponangji, pi ponangji pu ilitum mathasi. Thekthedet reredet sitame, adak achali bang ponang pu ilitum mantha, itum kan barim dotang ponlo. Itum culture, itum promote our culture. Itum society along poti itum angthek donai. Labangso angthek itum nangji pu mathasi. Adak achali bang ponang pu ilitum aning hangsi. Itum athengno Karbi Anglong Autonomous Council, chumi chumi tik pen kacharli, ingtong tipin, ilitum athengno kekan barim mate ritnong chingki kekan ilitum athengno nangpaklang ponpo. Lasi kadokave labangso kekan along ilitum CEM kachepatedun, ilitum kachinghon nai, kacharlidun tumi tumi tik pen sangsepindun kacharlidun atum, nanglitum chesik chedang tanglo pulote labangso ahongjai along kevang pen kekan paklangji aphansi nanglitum aphan apor nangpi ponlo. Lasi kadokave ilitum ta damtap thera, ilitum hedra, ilitum aphan, ilitum acharli bang pu bangpi itum nangkekan pon pulote ilitum thekdun longpo, lasi kadokave ta ning arong chepidun lonang, thekthedet reredet kekan angdeng lelet sita media ponpo. Itum kadokave ta arong pu bangpi itum media ponpo pusi ning silo. Lasi kadokave ladak acharli bang pu bangpi itum an mantha, labangso ahongjai along kevang pen ilitum aphan kan barim ritnong chingki kekan nangpaklang ponpo pusi, lasi kethek kechang kali thotlo. Nijang Karbi Anglong lakha phli, Socheng constituency keparlo, Langning-kreng arong, kedamtang Arni phai 13 aningve, Chomang atum pen, tengkheng dam pen edon ahemepi, Basapi Inglengpi ahem me kai pichoksi hokvai pacheplangdetlo. Laso aputhak, Team Dongkamukam abitung atum tame, kangjinso lapen aning keme pen, Arni phai 16 arni, adim aklong palidamsi Basapi Inglengpi pen chenglok, Langning-kreng arong arat don 40 ahemtun atum aphan sanghan jangthu lapen klimsomar atum aphan pe ari pajirpon. Chok, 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 thebo mile. Labang si bichai bon. La bichai, la, la. Labang. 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 Oke, lapu ta, lapu ta, oke, oke, biscuit bang ke. Hula, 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 thik hula. Oh, nang la pa ke pen iya chong. Thik ma thik tila, asat aja lo. Chok, chok. Chok, chok. Bichari. Pangchoi ja do. Pangchoi ja. Laso asai kedengpon along, Nijang Karbi Anglong Chamber of Commerce, Michael Kramsa, Nijang Karbi Anglong Labour Union amaiphu, Manav Kramsa, Bithung Rengthama Youth Forum, Telisram Tisso, Lapen ke-ongdung ahamphang chepangrumpet pen Dongkamukam team pu amen chi-irsi kerap pajirdam. Nang ibo. Kethom lo lapen ke. Ako pini tangthong la latum ke di la sisa tum imbom de. Kovelong tok di la. Lapen non amat prapjin pen labangso adui ahoi along lapuson suluk sodak kapavedetji aphan klemvek nangpo. Athe methang alongri adui ahoi along kachelang pangkrevever pulote adui ahoi along kedo a-Karbi atum kevangjilang arni setame kaphere meme ang-ang thedunglang. Lapen labangso Langning-kreng arong arat non puanta sorkar pen thang akerap avepinlang. Labangso arong along me arhing setame kachethorlong ke helopik alamlo, archok ari anta halaso arong along thekdam longlelang puta pherangke athengno nangthan pachinidun. District Council kachari sar atum aphan same, nelitum la kachini ringtung abang lalo, dak pini nelitum thekdam longlo dak, pini an akesung thekdam long, athema dak sorkar pen labangso hemso pusitame ma kopine la latrine lason pusitame thektang longle ihum ta. Lasi laso abangke along tin same isi scheme do, lasi kachiningri abangke council Team Karbi Anglong pen tame chiningri abangke lo, labang prapjin pen kapale aphansi chiningri dun lo. Lapen ako tovar mukha tame kosto piklang athema non bicheng tangte latum hem kedam kevang pusitame. Lapen bojar market kechevang pusitame atum kosto oji nelitum kachini amateng po tangte lapen nelang same langtum kadure abang dolang bo. Nelitum kethek nang ateng po te lasi prapjin pen abangke Team Karbi Anglong aphan same nelitum kethek keding atum aphan same chiningri abangke lalo, prapjin pen labangso non pini nelitum kapale ta prang aphansi nelitum Chamber of Commerce abangke chiningri dun lo. Tangte lapuson ladak border along lapuson Karbi akhei atum kesung kepho dun nangkok aphuthak ke give and take policy ajoine tong lapuson ilitum alongle mate ilitum Karbi Anglong along bang akhei atum lapuson oklang nangcheplang nangkok lapu tong nang labangso aphuthak nangli give and take policy pu tong pudunji ma? Nelitum kachini ateng po tangte la give and take policy ajoine si labangso jitu pini penap same damtang same kothola kedo ke lasonsi nelitum ke mathadap. Same ko-an ahok, ko-an ahok labang ke nelitum chinine same jitu la nelitum lam kelong ateng po tangte ma kachini ateng po tangte la give and take policy atengsi neke latum ta chomang same Karbi Anglong abangke lason nangcherai aphansi bor-ibom. Neli damdunlo, ma hajira suti lo neli hem kevanglo. Neli hem kali dilang dak Dumasam chong asi dolo. Amatsi ajak nangthanlo, oh, itum ni konatsi kat lang ma. Koiram an konat lang tak tak. Pulo ma la ting asor abang ta dak ningkrek nangchepachong do. Amatsi asor mar pulo, oh, bude ating kali tu bu, tu phone call si nang pulo. Call lo, oh, konat lang ahok ma. Bhala konat tak lo. Oh, ahok lo. Aru ani kaprek kan call pulo, ahok lo ma, ahok lo. Ante nangtum ke pulo, pu netum ke chino reng nang tu kesong dut pu. Amatsi neli abang ta mathalo, oh, pulo ante latum na thre kari long lang, lang thu dolang apot ne than lang lang ma neli hem na chilele detlo. Na lang ma, oh, oi ma ri. Koiram an ke konat lang tak lo tang ho karana. Amatsi neli pu laso pen ke minute 5 along minute si dolo man mi chodetlo. Ani neli hem areng neli chinte. Amatsi, oh, mi nang kai em, alam chong si neli tintok neli hem ha di pot. Neli hem neli tintok man neli ta kekat lo, kadokave ta biplung lo. Ansi ha aphi an ke arju thulonglo, oh, don ni. Anke aphi arju thulonglo, anke neli hem don na. Tangte labangso nangli hem chomang tumi nangkai dut pen kechodet ajok nangli hem along kopi pisi kanahok dunlo? Kanahok mane ke poisa abang 37,000 do lapen puli puko kachingthang kiri. Sok. Sok. Sok abang ke thoila kethom abang ke pura abang thoila isi abang ke ningkep hisap ni. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.